Já, komið sæl. Í þessum fyrirlestri ætlum við að byrja á því að ræða efni úr kafla 1 í kennslubókinni. Við ætlum að byrja því að tala tölvukerfi, eða tölvur og tölvukerfi, áður en við svona kynnust C++ forritun. Já, og þannig að við skulum byrja hérna á tölvukerfunum eða computer systems og það sem að ég kem til með fjallum hér er svona frekar á grunnum nótum, þar að segja þetta efni tölvukerfi og kannski tölvuhögun að einhverju leiti er efni sem að tekið sérstaklega fyrir í námskeiðinu tölvuhögun. Þannig að ég fer ekki mjög djúft hér í þetta efni, en þetta er svona það sem kemur á undan því efni sem við ræðum í tengslum við forritun. Þannig að það eru svona nokkur atriði sem við þurfum að hafa á hreinu áður en þurfum að tala forritununa beint. Nú er kannski fyrsta, hvað er raunverulega forrit? Já, við getum sagt að forrit sé mengi af skipunum sem að tölva keyrir. Þannig að við getum sagt kannski að tölvan er með einhvers konar svona fyrirfram ákveðin mengi af skipunum, einhvers konar svona menu sem hún fylgir. Hugbúnaður almennt þá er þá svona safn af forritum sem að tölva notar og það inniheldur ýmis konar hugbúnað eins og til dæmis editor eða ritvinnsla, translators, við getum sagt að þetta séu einhver forrit sem að þýða forritunarmál og ýmis konar svona system manager kerfi eða hugbúnað sem að sérum að stýra tölvukerfinu í heildsinni eins og til dæmis stýri kerfi. Nú ef við förum síðan á hardware hliðina eða vélbúnaðar hliðina þá má flokka tölvur í svona almennt séð í kannski þrjá flokka. Það er að segja í það sem við þekkjum sem PC eða personal computer sem er tölvan sem kom fram í kringum 1980 og þetta er á íslensku tölvu oft enga tölvu og þetta er í flestum tilvikum tiltölulega lítil tölva sem er notuð af einni personu á sérkunnum tíma. Það geta náttúrulega margir átt account eða reikning á viðkomandi tölvu en hún er yfirleitt notuð af einni personu á sérkunnum tíma. Nú svo er talað workstation eða vinnustöð sem er þá svona stærri og öflugri vélar heldur en þessar PC vélar og dæmið þessar vélar eru til dæmis svona sönn vinnustöða sem er mikið notaðir á verkfræðistofum. Þannig að þetta eru svona stærri og öflugri vélar. Og síðan getum við sagt að í þriðja flokkinu séu stórtölvur eða mainframes sem er þá ennþá stærri vélar og það er yfirleitt einhver hópur af fólki sem sérum að supportar á þessar vélar og í langflestum tilvikum eru þær samnýttar af mörgum notendum samtímis. Og dæmi svona vélvæl til dæmis stórtölva sem er notuð hjá reiknistofu bankana sem að raunverulega keyrir stóran hluta af þeim tölvukerfum sem eru hér í íslenska bankakerfinu. Þannig að það er að ræða sem sagt stórtölvu. Nú hvað er þá net síðan? Já, í flestum tilvikum eru netin notuð til þess að tölvur geti tengst einhverjum gæðum eins og sagt er á íslensku resources sem eru sameiginlega gæði og þarna undir þessu getum við til dæmis verið að tala prentara og með því að tengja saman tölvur í net þá er þetta einmitt að nýta þessi sameiginlega gæði og líka skiptast á upplýsingum á auðveldan hátt og auðvitað má segja til dæmis að veraldavefurinn er jú ekkit annað en risastórt net eða network.
Nú, ef að við skoðum aðeins betur hvernig tölva, af hvaða einingum tölva er samansett, þá má segja að við séum að tala um fimm megin hluta. Það er að segja í fyrsta lagi svona input device, það er að segja einhvers konar tæki til þess að við getum komið upplýsingum inn í tölvuna, þannig að við getum átt samskipti við tölvuna. Einhvers konar output device sem að gerir þá tölvunni kleift til þess að koma einhvern skilabóðum tilbaka til notandans. Og ef við tökum eitthvað dæmi um þetta þá getum við verið að tala um til dæmis sem input device lyklaborð eða mús til dæmis. Output device, hvað væri dæmi um það? Já, við getum sagt tölvuskjár eða prentari. Nú, síðan er það kannski það sem er einn aðal hlutin í tölvu, það er þetta sem á ensku kallast prósessor eða CPU. CPU stendur fyrir Central Processing Unit, á íslensku tölvu um örgjörva. Og þetta er sá hluti tölvuna sem er raunverulega heilin, má segja. Þarna fara helstu útreikningar fram og þarna eru teknar ákvarðunum um hvaða hlutir eru geymdir á hvaða stað í minni, til dæmis. Nú, talandi um minni, þá er það fjórði hlutin sem við tölum um hér sem hluti af tölvu, það er að segja main memory. Og í þessu aðal minni er til dæmis eru geymdar upplýsingar sem eru nýttar af því forriti sem er keyrandi. Við höfum eftir að sjá til dæmis seinna meir að forrit sem að keyrir nýtir sér ýmiss konar breytur, eða það sem á ensku kallast variables, og þessar breytur geyma einhver gildi. Og þessi gildi eru þá geymd í ákveðnum minnishólfum í þessu main memory. En við komum jú að því síðar. Og svo er talað um secondary memory sem er þá harði diskurinn í tölvu er til dæmis dæmi um secondary memory, þar sem verið að geyma gögn sem er á einhvern hátt permanent gögn. Það er að segja gögn sem að við viljum eiga eftir að keyrslu forrits líkur. Þarna getum við verið til dæmis að tala bara hreinlega um gögn sem er í gagnagrunni. Verið að geyma einhverju upplýsingar, segjum bara í þjóðskrá, sem að mega ekki tapast eftir að forriti líkur keyrslu. Þannig að það er ekki geymt í aðal minni tölvunar heldur í því sem kallað secondary memory. Og ég nefndi hérna dæmi um sem sagt harðan disk sem að gæti geymt svona upplýsingar eða geisladiskur væri til dæmis annað USB lykill og svo framvegis. Og þetta sjáum við hér á þessari mynd display 1.1 þar sem að búið er að setja þetta upp skematískt. Við erum einhvers konar input device, við töluðum um til dæmis lyklaborð eða mús. Tölvan sjálf inniheldur síðan þennan prósessor eða örgjörfa, Central Processing Unit, og inniheldur jafnframt minni til þess að geyma upplýsingar í, og það er einmitt örgjörfin sem að skrifar upplýsingar í aðalminnið og sækir eftir því sem við á. Síðan erum við með output device eða úttak og við nefndum þarna dæmi um það geti verið úttakur forriti geti farið á til dæmis skjáin eða á prentara. Og svo þessi fimmti hluti hérna secondary memory, þar sem verið er að geyma upplýsingar. Tölvan raunverulega tiltekið forrit skrifar einhverjar upplýsingar í secondary memory sem eru þá tiltækar í næsta skipti sem að forritið keyrir. Að því að upplýsingar sem eru geymdar í main memory eða í aðalminni, þær eru ekki aðgengilegar í næsta skipti sem að forritið keyrir vegna þess að þetta aðalminni eru raunverulega þurrkast út innan gæsalappa þegar að forritið lýkur keyrslu. Forrit sem að starta síðan upp aftur getur ekki treyst því að tilteknar upplýsingar sem voru skrifaðar í fyrri keyrslu á forritinu séu þær aðgengilegar þegar verið er að keyra forritið upp á nýtt.
Og akkurat út af því er verið að nota það sem kallast secondary memory til þess að geyma þess konar upplýsingar. Það er þessi upplýsingar sem verða að vera aðgengilegar í næsta skipti sem að forrit keyrir. Nú, til þess aðeins að átt okkur á því hvernig þetta minni er uppbyggt og hvað það geymir. Og ef við skoðum þetta aðalminni eða main memory, þá getum við sagt að þetta svona, sé lítið á þetta sem er svona lista af minnissvæðum. Oft er þetta á íslensku kallað hérna vistföng. Og sérhvert minnissvæði inniheldur runur af núllum og einum. Og þið hefði væntanlega heyrt talað um þetta og tölfur að vinna með 0 og 1, þar sé þessar tvíundar tölur. Og þessi minnisvæði eru að breytast þegar að forritið er að keyra. Sérhvert minnisvæði getur semst verið að breytast eftir að forritið keyrir. Akkverju er það? Jú, það er vegna þess að í þessum minnisvæðum er einmitt verið að geyma gildi fyrir einhverju tiltekna breytur. Og breytur eru nöfn sem að geyma einhver gildi fyrir tiltekið forrit, í tilteknum forriti. Og aftur segi ég að þetta er eitthvað sem við höfum eftir að sjá betur þegar við förum að tala um breytur í forriti. Nú, ég nefndi hérna tvíundartölu eða það sem ensku heitir binary digit eða bit. Bit er umvel ekkert annað en skammstöfun á binary digit. Þessi digit, tölustafur sem getur haft raunverulega tvö gildi, annað hvort 0 eða 1, þaðan kemur nafnið binary. Og síðan er mjög algengt að sjá í þessar umfjöllun um tölvuhugun eða minnisnotkun, það er þetta hugtök bæti. Og það er mjög algengt að sérhvert minnisvæði hafi 8 bita. Þannig að við lítum svo á að 8 bitar sé jafnt og eitt bæti. Og 8 bitar, hvað þýðir það? Já, sérhver biti getur innihaldið töluna 0 eða 1 og 8 þannig bitar mynda eitt bæti. Og þið hafið heyrt þessi hugtök þegar verið er að gefa út spesifikasjón fyrir einhverja tiltekna PC-tölvu að hún hafi svona og svona mikið innra minni eins og hvað 2 gigabyte eða 4 gigabyte. Þá er þarna verið að tala um þessi byte, þar að segja eitt byte eru 8 bitar. Nú, í tengslum við þetta main memory þá er oft talað um adressu. Við köllum þetta stundum vistfang. Á íslensku, adressa. Það er umvel bara einhver tala sem táknar eða merkir ákveðin minnisvæði. Þannig að ef við ímyndum okkur að minnisvæði sé langur listi af eða minnið almennt, main memory sé langur listi af minnisvæði, þá viljum við geta þekkt þessi minnisvæði sundur og þau þekkjum við sundum með einhverju númeri, þetta er bara eins og húsnúmer. Hvað húsnúmer merkir eitthvað hús í einhverju röð af húsum og adressa eða vistfang er einmitt bara eitthvað númer sem að merkir eitthvað minnisvæði í minninu. Nú, það vill hins vegar svo til að mörg af þeim gögnum sem verður að vinna með í tölvu eru miklu stærri heldur en þau passi í svona eitt bæti, það er að segja í svona 8 bita. Til dæmis eru integertölur og rauntölur. Integertölur geymar eru heiltölur og real numbers er þá rauntölur eða við getum sagt kommutölur. Flesta þessar tölur eru of stórar fyrir til þess að hægt sé að koma fyrir í einu bæti. Og þá tölum við það að adressan, þetta númer sem vorum að tala um, sem merkir minnishólfið að það eigi við fyrsta bætið í tölunni og næstu bæti og eftir geyma þá restina af tölunni eða já, ef við mér er að integertölu eða ríltölu í þessu dæmi.
Og við kíkjum aðeins hvernig þetta lítur út. Þá sjáum við hérna, vorum að tala um það að minnið í main memory innihaldi eða samanstandi af lista af minnisvæðum. Hérna sjáum við mitt, lista af minnisvæðum hérna. Og við erum búin að brjóta því upp hérna í nokkur bæti. Hérna sjáum við bæt nummer 1, þá við þetta hérna efsta minnisvæði, bæt nummer 2 á þetta, við þetta nummer 2 og svo framvegis. Og í sérhverju bæti erum að gera ráð fyrir hér að hérna séu 8 bitar. Það er að geyma 8 bita í sérhverju bæti. En svo getur verið að verið sé að geyma til dæmis í þessum fyrstu þremur bætum einhver tiltekin gögn, eins og til, segjum bara einhver ákveðna stóra tölu sem að tekur 3 bæti. Og þá er adressan á þessari fyrstu tölu er þetta fyrsta bæti hér. Það byrjar hér í fyrsta bætinu og tekur 3 bæti. Svo er hugsanlega verið að geyma einhverja aðra tölu hérna í bæti 4 og 5. Og þá erum að ræða 2 bæta svæði hérna, tölu sem er geymdir í 2 bætum og hún hefur adressuna 4. Þannig að hún byrjar hérna í 4. Fyrsta talan byrjar í bæti 1, önnur talan byrjar í bæti 4. Svo gætum við verið með einhverja tölu hér sem tekur bara 1 bæti. Það er að segja, og hún byrjar þá í bæti númer 6. Og svo gætum við segjum aftur hérna verið með tölu sem tekur 3 bæti, hún tekur bæti 7, 8 og 9 og adressan á þeirri tölu er þá bæti númer 7 hérna. Þannig að vistfangi hér er þá tala sem segir okkur til hvar viðkomandi gögn eru geymd í minninu, hvar þau byrja. Þessi tala byrjar í bæti 7, þessi tala byrjar í bæti 4 eða adressu 4, vistfangi 4. Nú, hvað er þá verið að geyma þarna í þessum bætum? Já, við töluðum það að í bætunum eru, jú, 8 bitar, er það ekki, sérhverju bæti eru 8 bitar. Og sérhver biti getur eingöngu geymt 0 eða 1. Hvernig er þá hægt að geyma hluti eins og til dæmis stafin A? Já, hann þarf þá að tákna með einhverju bitarunu, þar að segja einhverju runu af 0 og 1. Til dæmis gæti þetta A hérna litið svona út 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. Og fyrir eitthvað sem að þekkir að getið lesið úr svona tvíundatölum þá er þetta reyndar einmitt talan 65 og A, stóra A, hefur staðin 65 í ASCII-töflunni. En þetta er eitthvað sem þið lærið nú betur í tölvuhögun. Nú talan 65, hún gæti við einmitt verið táknað svona á sama hátt á þetta A hérna. Og svo gæti með þessi að skipun, vélamál skipun, sem verið að keyra á einhverjum tilteknum tíma í forriti, hún gæti líka lítið út svona, sjáði nákvæmlega sama bitaruna. Og þá er spurningin, hvernig í óskubunum veit tölvan þá hvað þessi bitaruna 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1 þýðir? Já, það fer akkurat eftir samhenginu. Það er að segja, túlkunin á þessari bitarunu hér fer eftir því hvaða skipun er verið að keyra sér hverju sinni. Ef að til dæmis verið er að vinna með karaktera eða stafi, þá gæti þessa bitaruna hér þýtt A, stóra A. Ef að verið er að vinna með, segjum, integertölur, þá gæti þessi bitaruna staði fyrir 65, töluna 65. Nú, ef að verið er að keyra einhverja vélamál skipun, þá gæti þessi bitaruna tákna einhverja tiltekna skipun. Þannig að þetta fer algjörlega eftir samhenginu hvað bitaruna þýðir sérhverju sinni. Nú, sem betur fer þá þurfa forritarar í fæstum tilvikum að hafa áhyggjur af þessu. Það er að segja hvað einhver tiltekin bitaruna þýðir sérhverju sinni. Og það er ágætt að líta svo á að í memory í minni svæði séu bara verið að geyma sko stafi eða tölur í stað þess að hugsa það sem runu af 0 og 1. Sko raunverulega er verið að geyma einhverja bitarunu, sem þess að runu af 0 og 1. En það er ágætt að hugsa það á annan máta, það er að hugsa það þannig
að í einhverjum tilteknum tímapunkti í forriti er verið að geyma kannski þarna í minnisvæði númer 7 stafin A og svo setna á einhverjum öðrum tilteknum staði í forriti er verið að geyma í minnisvæði númer 10 töluna 65. Það er ágætt að hugsa það þannig. Nú, við tölum við þetta áðan að í aðalminninu eða main memory þá er verið að geyma skipanir og gögn meðan að forrit er keyrandi. Og þegar að forritið hefur lokið keyrslu þá er ekki að treysta lengur á það sem er í þessu aðalminni vegna þess að næsta forrit á eftir yfirskrifar mjög líklega það sem er í aðalminninu. Secondary memory er hins vegar notað eins og við töluðum um áðan að geyma einhver gögn sem að þurfa að vera lífandi eftir keyrsluforritsins. Og dæmið það er til dæmis bara skrá. Skrá geymir jú ekkit annað en gögn eða einhverja skipanir sem eru geymdar í hérna secondary memory þar að segja til dæmis á hörðum diski. Og við getum til dæmis tekið dæmi bara skrá eins og C++ forrit þegar að við ef við aðeins hoppum hér yfir í CodeBlocks og opna hérna forriti sem að við skoðum aðeins síðast sem að var hérna display 0.8 úr kennslubókinni þá skoðum við þetta forrit og við prófum að keyra það og þýða það. Þetta er jú ekkit annað en skrá 0.8 CPP sem er einmitt geymd í secondary storage. Hún er geymd á harðadiskinum. Á einhverjum möppu á harðadiskinum. Þessi skrá hér er aðgengileg þessu forriti CodeBlocks í sérhvert sinn sem ég keyri CodeBlocks upp. Hins vegar þegar að CodeBlocks keyrir þá og er við notum það til dæmis þess að þýða skrá eða keyra þá nýtir CodeBlocks sér aðalminnið til þess að geyma ýmis konar upplýsingar í sem að hverfa síðan leið og ég loka CodeBlocks hérna. En skráin hér sem er geymdir á í secondary storage hún hverfur ekki. Ég get vissulega breytt henni og vistað aftur en ég vil að hún sé einmitt lifandi á milli sessjóna eins og segir hér stores instructions and data between sessions. Það er það sem secondary memory gerir. Nú, hvers konar tegundir eru þá til að þessu secondary memory? Já, það er ýmislegt. Við erum búin að tala harðan disk. Það er diskurinn sem að er fylgir langflestum tölvum og kosturinn við hann er hraðvirkur. Hann er yfirleitt hluti af tölvunni og við fjallaðum hann yfirleitt ekki. Það er undar til eitthvað sem heitir það ekki utan að liggjandi harðidiskar sem hægt er að fjallaði og taka með sér og tengja við aðra tölvur. En svona í flestum tölvum erum að ræða hérna, eitthvað sem er einhvern harðandi sem er hluti af tölvunni. Nú, floppy disks eða disklingar, þetta eru nú hluti sem eru ekki til lengur í nýjustu tölvum. Þetta voru svona tegundir af secondary memory sem að gátu geymt fyrir eitthvað lítið af gögnum og voru hægvirkir en hægt var að taka með og með sér og stinga í aðra tölvur. Í staðin fyrir þessa disklinga núna eru tölvu komna með geisladiska eða compact disks sem eru ekki eins hraðvirkir eins og harðidiskar, þeir eru hægvirkari. En við notum þá svona til að færa gögn á milli tölva og samnýta gögn og þess vegna notum við þetta sem backup þegar við viljum taka backup á gögnum. Og þessir geisladiskar geta verið þess að kallast read-only eða rewritable, þar að segja annarkvort er eingöngu hægt að lesa þá eða bæði lesa og skrifa á þá. Nú, ef við höldum áfram að tala um minni, þá eru hugtök hérna sem við þurfum aðeins að hafa á hreinu. Það eru hugtökin random access og sequential access. Random access memory
Þetta er yfirleitt það sem er kallað RAM, RAM stendur fyrir Random Access Memory. Það sem er átt við hér er að hluti af þessu minni, sem að, þessu main memory sem er í tölvu, er minni sem að tölvan getur nálgast beint fyrir sérhverja, fyrir sérhvert vistfang. Það er að segja, ef að tölvan þarf, eða tiltekið forrið, þarf að nálgast einhver gögn í vistfangi númer 100, þá tekur það bara konstant tíma. Og skiptir engu máli hvort að þarf að nálgast gögn í, í vistfangi númer 100 eða vistfangi númer 1000. Það tekur jafn langan tíma. Það er að segja, computer can directly access any memory location í því sem kallast RAM. Þegar við erum að ræða að tala um sequential access, þá eru það gögn sem eru fundin með því að leita í gegnum þetta minni, með því að byrja í fyrsta vistfanginu og halda svo áfram. Og þetta er miklu algengara í sekundari minni. Það er út af þessu sem að innra minni eða aðalminni er miklu hraðvirkara heldur en ytra minni eða sekundari minni. Ef við aðeins förum tilbaka í myndina okkar, minni, hvar var hún? Það sem var verið að tala um byte, nú er hér display 2. Það sem er átt við hér, til dæmis að hér er, ef við gerum ráð fyrir þetta sé innra minni eða main memory, þá tekur alveg jafn langan tíma að accessera byte númer 1 eða byte númer 8 hérna. Tölvan getur það, það tekur alveg jafn langan tíma að nálgast gögn í þessum bætum, eða byte númer 100 eða byte númer 1000. Ef að þetta væri hins vegar sekundari minni, það er að segja til dæmis gögn á hörðum diski, þá myndi þurfa að fara í gegnum þetta sequentially, það er að segja ef að, þyrt, ef að nálgast þar og gögn númer í bæti númer 9, þá þarf að komast hérna fyrst á einhvern stað á diskinum og leita svo hérna runuleit svo kallað, eða sequential leit. Þannig að þess vegna eru harðir diskar ekki eins hraðvirkir eins og innra minni tölvu. Nú, við erum búin að tala eins um örgjörfan. Þetta er það sem er yfirleitt kallað Central Processing Unit og þetta er jú sá hlutu tölvuna sem að raunverulega keyrir vélamálið. Þannig að örgjörfin sækir næstu vélamálskipun í minni, innan minni tölvunar, framkvæmir skipuna í örgjörfunum, sækir síðan næstu skipun, framkvæmir þá skipun og svo framvegis. Og það sem að Central Processing Unit getur gert inni heldur til dæmis það að geta lagt saman tvær tölur, dregi eina tölur frá annari, margvalda tölur, framkvæmt deilingu, fært gögn frá einu minnisvæði í annar minnisvæði og svo framvegis. Nú erum við búin að kíkja á svona nokkra hluti í tengslu við vélbúnaðinn og ef við færum okkur aðeins ofar getum við sagt yfir í svona hugbúnaðinn sem að keyrir á tölvunni, þá er að minnsta kosti ein tegunda hugbúnaði sem keyrir á öllum tölvum og það er stýrikerfi eða operating system. Hvað er raunlega stýrikerfi? Já, stýrikerfi er raunlega ekkit annað heldur en forrit sem einhver hefur skrifað. Ef við tökum til dæmis Windows stýrikerfið eða Linux stýrikerfið eða Mac OS stýrikerfið, þá er það í þessum öllum tilvikum forrit sem einhver hefur þróað. Nú, hvað gerir þetta forrit? Já, tilgangu þess er að hjálpa okkur til þess að eiga samskipti við tölvuna. Til dæmis að hérna nálgast ákveðna skrár á harðadiskinum, útluta einhverjum gæðum eins og prenturum fyrir okkur þegar við viljum prenta út,
gerir okkur kleift að keyra einhver forrit upp eins og ritvinnslu forrit eða töflurekna og svo framvegis. Og auðvitað eru til marga tegundir af stýrikerfum og við erum þegar búin að nefna þarna Windows og Linux og Macintosh en það eru til fleiri eins og DOS og WaffMS sem mest keyra á hérna, stórtölvum, Unix og svo framvegis. Nú, við getum sagt að sko, ef við hugsum tölvu og það inntak sem að hún tekur, þá, til þess að einfalda málið, þá getum við sagt að tölva, inntak í tölvu er tvennt. Það er eitthvað forrit sem að við keyrum á tölvunni og eitthvað gögg sem að forriti vinnum með. Þannig að það er tveir hlutir. Keyrum eitthvað tiltekið forrit og gögnin eru notuð í þessu tiltekna forriti. Og þetta er svona einfalduð mynd af því að keyra forrit. Hér er tölvan okkar. Inntak í þessa tölvu er eitthvað forrit, tiltekið forrit hér. Við gætum sagt, til þess að taka eitthvað dæmi, við gætum sagt hérna að þetta væri Microsoft Word, segjum, gögnin sem að við vinnum síðan með eru til dæmis Word skrá sem er geymd á einhverju tilteknu svæði á harðadiskinum. Við tökum það hér líka inn í þessa tölvu hér og við vinnum forritið hér, gerir okkur kleift að breyta þessari skrá og svo vistum við hann á harðadiskinum. Úttakið hér. Hvað væri dæmi um það? Já, það geti til dæmis verið útprentun af þessum gögnum hérna sem við erum að vinna með. Nú, eins og þið vitið þá erum við að fjalla C++ forritunarmálið í þessu námskeiði og C++ er í flokki þessara mála sem kallast High Level Languages eða hefur verið þýtt á íslensku sem æðri forritunarmál. Ástæðan fyrir að þau kallast High Level eða ástæðan fyrir að C++ kallast High Level Language er vegna þess að forritunarmálið sjálft það er svona mitt á milli þess að vera tungumál svona eins og skrifað tungumál og mál sem að tölvan skilur. Þannig að við erum einhver staðar hérna í stað þess að þurfa að skrifa einhver kóða í hérna vélamáli, þá getur við skrifað það í svona máli sem er auðvelt fyrir mannesku að skilja. Hér stendur einmitt these high level languages, það er að segja þessi æðri forritunarmál, þau líkjast svona human language, þau líkjast tungumálum, þau eru hönnuð til þess að vera einföld að skrifa og lesa, en hins vegar nota þau miklu flóknari skipanir heldur en örgjörfin getur keyrt beint og þess vegna einmitt þarf að þýða þessi mál. Þannig að útkomi vélamál sem að samastendur af bara einhvernum runum af nullum og einum og það er það vélamál sem að örgjörfin keyri síðan. Nú hérna voru dæmi önnur high level mál eins og Java, Pascal, Fortran, Copal, Lisp, Scheme. Hluta þessu er eitthvað sem að þið komum til með að læra seinna í tölvunarfræði náminu. Nú þetta voru sem sagt high level languages, en svo að tala líka low level languages. Það eru þá mál sem eru á lærri level, þar að segja þau eru nær vélbúnaðum sjálfum. High level languages eru mál sem eru fjær vélbúnaðum.
Og dæmi um svona low-level language er það sem heitir á ensku assembly language eða smalamál á íslensku. Og dæmigerð setning í smalamáli væri til dæmis þessi hér, at x, y, z, sem gæti þýtt það að central processing unit eða örgjörfin eigi að leggja saman gildin sem eru geymd í minnisvæði x og minnisvæði y og seta niðurstöðuna í minnisvæði setu í vistfang setu, því ég segi minnisvæði þá yfir vistfang hérna. Þannig að x gæti verið vistfang nummer 100, y gæti verið vistfang nummer 101 og seta gæti staðið fyrir vistfang nummer 102. Og þetta já, og svo þarf að gera sér grein fyrir því að smalamál þarf líka að þýða yfir á vélamál. Þannig að smalamál þó það sé sko low level language, þá er það ekki pjúra vélamál. Heldur þarf að koma þessari skipun, smalamálskipun, yfir á runu af nullum og einum. Munið að það er það sem að tölvan getur keyrt. Og hérna væri við erum dæmum kannski hérna einhverja skipun sem að samanstendur af nullum og einum. Þannig að central processing unit eða örgjörfin, hann getur keyrt vélamál og raunverulega þarf á vélamál að halda til þess að geta keyrt eitthvað. Nú, þá kemur ekki á óvart að fyrst að við eigum eitthvað sem heitir high level mál eða low level mál en tölvan þarf að á vélamál að halda til þess að keyra eitthvað, þá þurfum við að geta breytt high level málinu eða þess vegna low level málinu yfir á þetta vélamál. Og þá komum við að þessum þýðendum eða compilers sem að til dæmis þýða eða breyta high level language eins og C++ yfir á vélamál. Og þá er talað um source kóða eða frumkóða sem er þá uppalega forritið í þessu high level máli. Og svo talaði um objektkóða eða viðfangskóða sem er þá þýtta útgáfan í vélamáli. Hérna sjáum við til dæmis dæmi að ef að við erum með hérna tölvu og við erum með C++ forrit sem við ætlum að keyra á þeirri tölvu, þá þarf fyrst að þýða, þá notum við hérna þýðanda, og þýðandi er að því er ekkit annað en eitthvað forrit sem einhver hefur skrifað. Við notum þann þýðanda til þess að þýða þetta C++ forrit á þessari tölvu. Út úr því kemur hérna vélamálsútgáfa af forritinu sem að við getum síðan keyrt aftur á tölvunni með einhvernum gögnum fyrir C++ forritið. Út úr því kemur síðan eitthvað úttak. Það er kannski ágætt að skýra þetta út hérna í þessu umhverfi hér. Hér erum við með C++ forrit. Á myndin okkar hérna er það þetta hér, C++ program. Til þess að geta keyrt þetta C++ forrit, þá þurfum við þýða það fyrst á þessari tölvu hér. Þannig að þegar ég þýði þetta hérna forrit og smelli hérna á bildtakkan, þá fór þýðandi af stað og þýðandi er ekkit annað en forrit sem að tekur þetta C++ forrit og skilar af sér vélamáls útgáfu af þessu forriti. Það er þessi hluti hérna, þetta box hér, Machine Language Program. Þegar það er búið, þá get ég keyrt þessa vélamáls útgáfu á þessari tölvu. Ég get ítt hérna á run. Nú keyri ég það. Hver eru gögnin hér? Já, ég ætla að slá inn hérna 5 og 6 og þá fæ ég eitthvað úttak. Og það er þá, þetta data for C++ program, það eru gögnin sem ég sló inn. Þau voru notuð þess að keyra þetta hérna, eða þegar ég keyrði þess að vélamálsútgáfa þessari tölvu, þá nota ég þessi gögn hérna, ég sló þau inn, og úttakið fekk ég hérna út í lokin. Output of C++ program, hvaða úttak er það? Já, það er þetta úttak sem að skrifast hérna á skjáin. Nú síðan er eitt viðbótt hérna sem heitir linkers eða tengiforrit.
Það nefnilega vill þannig til að hluta þeim forritum sem við erum að nota eru forrit sem þegar er búið að þýða. Og vélamálskóðin af þeim er þá tilbúin til notkunar fyrir okkur. Og dæmið þetta væri til dæmis svona inntaks og úttaksrútínur. Til dæmis það að geta sko tekið við gögnum að skjá og skrifa þau út að skjá er eitthvað sem að þegar búið er að útfæra í C++. Þannig að þetta eru þýddar rútínur. Og tengiforritið eða linkerinn, hann sér um að taka vélamálskóðan fyrir forritið sem við skrifum, þess að þetta er kallað object code, og vélamálskóðan fyrir þetta sem að þegar er búið að skrifa og þýða og búa til endalegu keyrsluskrána sem að við getum keyrt síðan. Og ef við hoppum aftur hér inn, takið eftir því, þegar að ég þýtti forritið áðan, kom pæling hérna, þá kom líka linking. Þetta er þetta tengiforrit eða linker sem sér um að taka þýttu útgáfuna þessu forriti hérna sem við vorum að þýða og tengja hana við þýttar rútínur sem að þetta forrit notar. Og þýttar rútínur sem þetta forrit notar eru hér þessi straumar sem við möttum að læra um setna, sé át og sé inn. Og þeir koma hér, þegar við segjum hérna include iostream, þá sækjum við skilgreiningar á þessum straumum og þýðum þetta síðan og tengiforritið sér um að tengja kóðan sem að sé át og sé inn nota við kóðan sem að við notum í þessu forrit og út úr því kemur executable skrá. Munið þið það að það kemur út executable skrá sem að ég get þá skoðað. Ef við förum aðeins hérna í námskeiðu og hér er ég með Savits er nafni á höfundunum á kennslubókinni og hérna er ég með Sorsin og hérna er chapter 0.8 og hérna er ég með skráin 0.8.8.exe. Þetta er skráin sem var til þegar að ég ítti á þýða og linkarinn sá að maður búa hana til. Þannig að þetta er svona kombinæsjón af þýðandanum og linkarnum sem er þarna að starfi. Og þetta munið er eitthvað sem ég get keyrt beint. Bara keyrt þetta hérna upp. Og hérna sjáum við svona mynd af þessu. Við erum með hér eitthvað C++ forrit sem að í okkar tilviki var display 0.8.0.8. Við keyrðum þýðandan. Út úr því kom svona vélamálskóði og object kóði fyrir þetta tiltekna forrit. Síðan tók linkerinn þetta vélamál sem við vorum að búa til ásamt því vélamáli sem að var þegar til í okkar dæmi var það hérna vélamálskóði fyrir straumana sé inn og sé át og út af því kom complete machine language code ready to run og hvað var það í okkar dæmi? Jú, það var þessi hérna skrá 0.8.exe. Hoppið við þetta. Og þá erum við búin að tala um á svona frekar, já ekki mjög djúpan máta, um svona tölvukerfi og tölvuhögun, en þetta eru kannski þessi nauðsynlegu þættir fyrir okkur að skilja, áður en við förum að tala beint um forritun. En mikið af því sem við erum búin að tala um núna er eitthvað sem verður tekið á miklu dýpra í námskeiðinu tölvu hugun.